borok o je khoti wngkha rok baijak rok kaham khe tiyari koyekta screen khaidi. Bwdai tongma rok chini buphang rok phunukdi. Morok case khaikhe bono. O bari rok phunukdi. O yang twi thangma twi tong. Pura tiyari o, rwchai tongma. Tiyari. O, yang bera se o. Nana ba. Motia bari joto kaka. Da kotor 10,000 nwng tamni bagwi chwngno kobongmani? Oh. Haino hai teisa. Belai hambai, media takhuk songo. Ang kobongma hinkhe, ani gowo, bichara o tei hatai o ani jeta manwi borok phol phokla bwthai rok tongma ta, thailik, narikel, kuwai, wa rok, omo hai kwbangma manwi jami rok, mayung phaiwi nosto khlai si, mane nosto khlai sika. Hwnkhe omo bagwi ang teisa o je maut, bo ani je manwi rokno khoti puron rinani ba bo khlai rinani kok tongmani, phiyaba bo khlai phailiya, omoni bagwi ang teisa media takhukno, takhuk songno ma ringkha. To hwnkhe bo tangwi rina gosiya bo? Mono saimaliya bo tangwi rina gosiya bo tabuk, ang bai contact khlaikhe bo receive bo khlaiya. Tei omo hai ta khe ang bini nogo bo thaka, bini nogo thangwi khari de tong? Bini ma baba no sungkha, aga nogo tabukno utwi jaga thango, mayung twlangwi hinwi sata kam khainani. Hwnkhe phiyaba, ang saka borokno ang bai malai phaidi, malai ani jeta khoti puron rok ridi hinwi samani. Tamoni, samani yagulo borok tabuk jora tei ang bai phai malai phaiya kho. Hai ta. Hwnkhe tabuk nwng tamo nai? Ang to tabuk omono naio ani i manwi rok je khoti wngmani. Jemon jeta chai sibima to wa rok kwbangma chakha, omo hai, 50 60 ta moton wa rijak ani muya chakha, wa nosto khlaikha. Tei thailik omo hai 70 ta moton chakha, nosto khlaikha. Kuwai, omo hai kuwai tei narikel jami rok khoti khlaikha. Omono bo tabuk teisa ano kai riwi ani bera rok nosto wngbaikha, subai baikha. Hwnkhe omono bo phai riphaikha hinkhe, no ang chajak khamu phiya riphaiya hinkhe ang tabuk o ek dui din ni bisingo bo phai ang bai kuno kok lam salai phaiya hinkhe ang thana o FIR khlainai ta bini bumung bai. Hwnkhe o maut ni bumung hwnkhe to Ojoi Kharia ta. Bwswk rangni manwi rok nini abo adino mayung kadulwi je chawi, hamya khai kwlangmani. Bwswk wngkorok wngkha nini abo? Omo bwswk to rok khoti wngkha nini? Khoti to tabuk jodi omono sana thaka hinkhe to kaisa buphang torna to onek jora no. Hinkhe khe omono ani tabuk mo joto o manwi rokno teisa torina lokna kaina hinkhe to jora nangnai khe taklai rokni project bo tongo hinkhe prai omo haino 10,000 moton ani khorcha jodi khaina thang khe omono teisa swnamna thang khe omo surok thangnai ta. Hinkhe tabuk bo jodi omono chara rok pai ba wngkorok khlai ano kai rikha hinkhe to tei kuno bejal se wngya ta. Omo hai ta. Hwnkhe nwng tabuk forest rogo jajak kha, forest range office rogo? Forest range rogo janok ya kho, phiyaba jodi bo phai omono kuno ang bai mimangsa wngya khe forest ni office o thangwi janoknani bagwi ang uansuk tongo, phiyaba bo ang janok ya kho tabuk. Hwnkhe nwng tabuk nasingmang aswk, aswk sal nasingkha, hwnkhe tabuk bo phaiya hwnkhe nwng Bodino case rok khlainai nwng? Eko tei bwswkni salni ulo tei salnwini yagulo bo jodi ang bai ani jeta rinai hinwi bo sai thangmani ba ang khlai rinai ba ang mono nini khoti puron rinai hin samano bo jodi riphaiya hinkhe ang salnwini poreno thana o thangnai ta. Ani jeta manwi rokno bo teisa khlai rithung. Hwnkhe bini bumung tamo? O mayung, o maut je oro mayung driver wngnai. Hwnkhe Ojoi Kharia, hwnkhe buphani bumung khe Mangra Kharia. Boroni bo, bini kamini bumung khe? Kami hwnkhe o wngkoni no, Bisamoni Akhra kamini no. Hwnkhe o mayung khe samni bini da? Mayung bini ya, mayung hwnkhe to malik tongo, omo thuruksa yang wngkha phaisingni, Kailasor phaisingni hinwi khwnao chwng, tu yang tu tu bo tu. Mono karwi, nini no karwi adino to nukha, kwbangma nini abo kaduli sibika, nini thalik bolong rok, tei kwbangma naigra bwsa rok, kuwai rok. Mo hai khe no para rogo teibo chachakha buini bo chari chari. Mo hai khe khwnakha ang bo, mane khwnakha je yang para bukhak rogo bo, bo mo hai khe no tukha hinkhe yaka oi no, bo to khao hin sao phiya ba, yaka jak no mo hai khe yaka oi buini manwi rok bo chakha. Hwnkhe buino waisa ani dara songni bo mo hai khe no waisa phaiwi thailik rok chawi ekhonai puisa bo ma rikha bo thailik jeta khoti rok. Mohai bwskang rogo bo mohai para rogo bo wngkha bo mayung khao hin sao kintu khai da tong khaiya tong phiya ba yogwi buini manwi rok chamani mohai ghotona koyek bar wngkha. Oto hwnkhe ata go nini bumung khe sakrwgadi. Ani bumung hwnkhe Pirnai Tripurasa. O thaini bumung? O thai hwnkhe Bisamoni Akhra kami. Bo wngkoni bising khopjakmo? Omo Purbo Bachaibari, block hwnkhe Tulasikor. Khowai. Omo to khajak ya bwle. Warok chai tongo ta na sobai. Sai tong ta yang kwa phiyong khoroi da nok phiyong thano mo kiri tokha. Kuru rok kus kwrwi khe bwle jotono muphunjak bwle. Aswk narwkha dam dam ni kaijak kwrwi khe. O narwkra bo kwrwi kha. Boroi kotor kotor rok kwrwi kha. Boroi bo kaijak. Tangwi bo mo hai khe oro yakarwi yang bo kwlang thangkha bo. Bui nok rok sobi sobi kamla mo hai kuwai rok jotono baijak na. Jotono kuwai, boroi, narikel, oro thailik, oro. Borok kasuma hai kha, khugui ma tong. Yang khe phungo bo donya bokhorok kaina hinwi o mono. O thailik rok kaijak rok kwrwi khe bwle. Project warok kwrwi khe. Ikon hari thailik rok baijak lukurok no nugwi mankha na. Belai kha khamani kok takhurok bukhurok o phungni jorao hopung chama se chawi kadului kwbangma khiwi kwlang thangmaikha bikhi bo phaisaya, tamnai phaisa wngkobuya kwbangma wainwi waitham khijak nukha o just kisa bolongo o. Thalik bolongo tei kuwai bolong rogo. Ayang thali ana. Thaka phadi yang tino. Oh. Yang tino lama phadi. Oron jati sana nai ti. Mok hena nong nugwi mankha na belai naithotok kuwai bai tei kusum bai kaijak. Thaisini mok taklai no. Kusum bai buphang rok kwbangma khe kaijak chini takhuk okrani. Mo hai kwbangma kaithani bumung, khoroksa bumung gwnang takhuk. Bo mo hai kheno kai bini family choli tongo mo bai no. Bini o bolongo kwbangma dal bidalni thai kwthwng phol phokla rok tongo. Nahari hi kuwai rok phunto kwrwi kha. Kuwai rok phunto. Nahana hi dal eta te no nuksuka bikhi hi te kaisa jaga o hi mayung bikhi. Omo beda rok soi kwlang kha. Mo kuwai rok kotor kotor soi kwlang kha takhurok bukhurok. Bo rest akhon khai kana. Nahana di oro rogo thukana haima tongo. Nahana bai hi bikhi rok mas mansuka. Mo khai hi kusumai buphang rok joto murjak mang. Kaisa jaga haino hai bikhi mansuka takhurok bukhurok. Pura bo ichha moto no wngkha khlai kha bwdwi da. Chamang se chamang kadului thalik buphang kaham kaham rijak. O takhukni, o takhukni. Belai kha khamnai kok tini. Mo hai khe chajakma bagwi. Belai kopal, talikha hamyani kok. Yakni thakai ko. Yapai himono. Rok. Atke chalaina mo. Aswk manwi khoti khaiye. Borok kuno khai toni ya, kuno buya. Bikhi si, bini bikhi si koibar mankha, koita jaga o. Bophuru bini malik phaisa, bophuru twlangmana ba. Malik no sana, yakha change out ma khainai. E koi aite aseni na kita ko? Aite to ase. Kon jaga? Her kase mobile aseni? Mobile nei her kase. E nung sab no call khaiba? To obo ojen the mobile kore hisabi jabo tabo chereka bim ang khaipro ka bim ma si. Chawi bohok kotorma tongna hana di. Himsi mayang tongna. Chere tang gana se. Jodi bange gorto, kita hoito? গর্ত নাই। হ্যাঁ? গর্ত না, হ্যাঁ। কিতা করতো না? তাহলে ওই এগুলা করছে কিভাবে এতটা? সমস্ত? এটা 250 buphang, kuai, narikel, thailik. Swbai yakni wari kwbangma swbai khe bwlwi. Nahadi mo kuai bwlwng tei thalik bwlwng. Jai thalik rok naithok naithok khe kaijak. O nokphang thangwi tongo bwskango chwngno phunukna bagwi. Kwbangma dera risikha. O mayung yakarwi kwlangma bai oro. Thalik kaham kaham tongmani takhurok bukhurok nahanai di. Jottono muphai swbai chajak tei chawi akani khibi bo kwlangkha. Nahanai namo thalik nugwi mankha nai hi thalik rok baijak hi. Oi yango swbaijak na. Isi. Ari bo tang swbai miya tongma ba mo bera rok ba tamla. Nahadi hi mayung yapai rok mo jotono naikra rok mo to chali chaliya bwlai wngwi. Bebak no yang oi hi swbaijak. Yang tong yang tep tong ani ungko yang saka nai na yang saka ti thang no mo khe. Nokok kwrwi. Thanai do chwng tongo. Nahanai di oro bera rok swbai yang twi hapkha namo. Yang twi hapkha mo yang twi happai kana. Khibi kwlang thangbai kana hanai di yango tebo nuhur ya. Yang twi thangmani riba. Yang twi swbai kam nai ya. Kongmo swbai kwlang thangbai kana. Tam buphang kusumai. Kusumai. Moro swbai kwlang thang muri na. Oho. Thalik kaham kaham chawi kwlang thangbai kha. Ekdom je tong kore na. Bor tam yang twi phai na. Tam yang twi phai. Yang twi phaio mo. Bo boro yakar kwlang tha mo. Bwtwi ja borok labo. Is, a thalik phunukla tei oi phunuk lai mano. Ehe. Tei phunukla thalik adi pa. Thalik bwtang nahala takhurok. Jotono thalik nahari. Wngna jorao se jotono. Derari kwlang thangbai khe nahanai di. Jotono mayung bikhirok nahanai takhurok. অনেক বাস গাঙের পারে হলে বাঞ্জা রাখলে কেমনে আইছে কো, এখন আমার প্রশ্ন উত্তর দেও। বাঞ্জা যে রাখছে কেমনে আইছে? ফুটন বাগিন কত? তুমি আমার ফসলটা দেখাও। দেখো, নারকেলগুলা, সুপারি, আর তোমার অনেক কিছু আছে এখানে। দেখো, এবার আমি কত কষ্ট করে এটা প্রজেক্ট করছি দেখুন, নিজে আমরা নিতে, তুমি তো করিয়ে গেছো টাকা। হ্যাঁ। এইগুলা, এই দেখো, আয়, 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 দেখো না, আর টিলার উপরে আর আছে, এমন ভাবে খাইছে, এটা না তো শুধু। Mukhai narwkrai hi. Narwkrok swbaijak, kurukrok.